Гэтак званы ліст у абарону беларускай прамысловасці, ОМОН в корпусе, апошні Ленін ва Украіне і балота ды бардак в беларускім футболе. Паважанае спадарства, добры вечар. Мяне зваць Зміцер Міцкевіч. Вы глядзіце праграму «Без акрэдытацыі». І менавіта гэтыя тэмы мы сёння будзем абмяркоўваць разам з маімі калегамі. Давайте з імі павітаемся. Віка Біран, сузаснавальніца Мейкаут, добры вечар. Вітаю. Аляксандр Ярашук, старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Вітаю, спадарства. І Сяргей Азаркевіч, былы журналіст «Прэсболу», у якім дух гэтай газеты, канешне ж, дагэтуль жыве. Добрый вечер. І пачнем мы, канешне ж, з тэмы, якая абмяркоўваецца цяпер больш за ўсё. Гэта гэтак званы ліст у абарону беларускай прамысловасці, які Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі праўладная прымусам змушае падпісаць не толькі прадстаўнікоў гэтай прамысловасці, ну але і в прынцыпе ўсіх бюджэтнікаў. Насамрэч гучыць гэты ліст вельмі цікава, і фармулёўкі там таксама даволі размытыя. Европейские политики, видимо, считают, что они имеют право ограничивать и ущемлять права работников других стран. Выходит, мы должны остаться без работы, без заработной платы. Как в таком случае нам содержать свои семьи, учить детей? Кроме того, санкции направлены на сокращение поступлений в бюджет. В итоге мы можем остаться без пенсий, пособий, образования и здравоохранения, которое в нашей стране финансируется из бюджета. Дык вось, адразу хочацца запытацца увогуле, на што гэта робіцца, калі в эру інтэрнэта ўсім зразумела, што, ну, такімі метадамі дасягнуць нічога немагчыма, калі адразу ж фактычна ў той жа дзень, калі гэта ініцыятыва з'явілася, гэта выйшла на паверхню і стала зразумела, хто гэта робіць і на што, і што гэта мільён подпісаў, напэўна, ніяк сітуацыі не зменіць, бо ўсім будзе зразумела, якім чынам ён сабраны. І агулам, наколькі моцным і гучным будзе правал вось гэтай ініцыятывы Міхаіла Арды? Гэтае пытанне, канешне ж, да спадара Аляксандра. Скажыце, калі ласка, як вы думаеце? Я мяркую, што менавіта ён і будзе такім гучны на цэлы мільён, можа, на паўтары, таму што не выключаю, што яны зберуць і 1,5 і 2 мільёна. Вы памятаеце, падчас прэзідэнцкіх выбараў сабралі, можа, 20 тысяч подпісаў, хутчэй за ўсё, і таго не сабралі, а адрапартавалі 2 мільёны. Пазаўчора літаральна у нас быў зум з кіраўніцтвам аб'яднання германскіх прафсаюзаў. І лідар аб'яднання германскіх прафсаюзаў, мой калега Райнер Хофман, калі дайшлі до гэтай тэмы, яны таксама даведаліся пра вось гэтую афёру, і ён засмяяўся і кажа: «Александр, самы кароткі анекдот. Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі змагаецца за правы працоўных». І усе пачалі смяяться, іх там, можа, чалавек было 20 ці 30. Вы зразумееце фарс усяго таго, што яны робяць. Яны прымушаюць людзей падпісвацца под тым, каб міжнародная супольнасць вывела з-пад адказнасці катаў, людзей, якія іх катавалі, людзей, якіх звальнялі з працы. Ну что гэта такое? Это цынізм вытанчаны, і ён думае, што ўсе такія дурні, ніхто нічога не зразумее. Як па мне, і я ўжо неаднойчы гэта выказваў, гэта цудоўны падарунак, это можа самы лепшы нам падарунак, які апошні часам працоўныя і незалежныя прафсаюзы таксама атрымалі, таму што мы думалі, яны на дне, але не, яны узялі рыдлёўку і яшчэ далей капаюць. На здароўе, хай капаюць, хай толькі не спыняюцца. Мы вельмі ім за гэта удзячны. Я бы хотела здесь добавить, если позволите, Конечно, о том, калі ласка. что о сборе этих подписей я узнала не из Фейсбука того, кого называют Орда, но из Фейсбука моей подруги, которая учительницей в школе работает, а параллельно она еще соосновательница одной региональной ЛГБТ-инициативы. И когда я читала, какие слова поддержки оказывают ей там люди, и когда я потом почитала о том, как разные медийные личности предлагают выпутаться из этой всей ситуации, я очень порадовалась, потому что варианты, которые предлагают, они не только про «будь самой главной воительницей», забей на свою работу, не думай про деньги, революция впереди всего, Но есть же и другие тоже разные люди, которые по разным причинам не могут отказаться этот лист писать, но им предложили его, как это потом, ответить на него заново. Еще я думаю про то, что этот товарищ или господин Орда такой вообще не творческий человек. Мы петиции пишем, они петиции пишут. Мы ленточки вешаем, они ленточки там жгут, рвут. Мы, не знаю, открытое письмо какое-нибудь, они открытое письмо. Ну, господи, уже хоть немножко какой-то оригинальностью бы там повеяло, творческим, так сказать. Есть же все для этого. Ну, вперед. Вось у сувязі з гэтымі вот сапраўды актыўнасцямі Михаила Арды мне прыгадваюцца толькі словы класіка. Немножко текст по-дебильному написан. Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст. Дык вось, мне што цікава, з гэтымі лістамі вельмі выглядае гісторыя падобная на ліст спартоўцаў. Сергей, на ваше меркаванне, вось агулам які эфект ад таго самага ліста спартоўцаў быў? Ну вось сабралі яны там шмат подпісаў, а толку? І ці не будзе гэта падобна вось на тую самую гісторыю з гэтымі прафсаюзнымі так званымі подпісамі? Да, я согласен на самом деле, потому что, когда я узнал про письмо профсоюзов, мне очень напомнило эту ситуацию. И на самом деле параллель проводить можно. И это, во-первых, это согласен с тем, что доказывает, что абсолютно нет никакой фантазии тех, кто составляет эти письма. У них там даже риторика, ну, про разные темы, но в едином ключе. И еще это показывает, на мой взгляд, что они на самом деле живут в какой-то своей реальности, которая с нуждами, с тем, что думают люди, вообще с обществом не имеет ничего общего. Ну, реально какой-то сюр. Вот про спортивное письмо было то же самое. Люди устраивали там немножко веселье, то есть подписывали вымышленных персонажей. То есть туда можно было зайти и добавить просто кого угодно, если там есть хотя бы маломальски какой-нибудь связь со спортом. И никто этого даже не проверяет. Там подписался, если вы видели, может быть, есть такой российский фильм «Тренер». Я, правда, не смотрел, не знаю, что есть. И подписался главный персонаж этого фильма. То есть не актер, а персонаж, который участвует. И никто, нормально. Тут, дарэчы, яшчэ адна цікавая рэч у сувязі з гэтым лістом. Таксама гэтая Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі рассылае зноў жа агіткі, каб людзі падпісваліся, гэтыя лісты. Там таксама у нас зараз на мантажы з'явіцца карціначка, вельмі цікава выглядаюць. Маўляў, вы супраць зарплаты, тады не падпісвайцеся і гэтак далей там. І мне цікава вось што. Віка, як думаеце, што гэта за людзі, якія падпісваюцца? Например, молодая учительница, которая только что закончила университет и отрабатывает распределение. Одни из них могут сказать «нет», и им объявляют в школе травлю и говорят, что вы сами оттуда убежите буквально через 2 дня. Другие решают, что у них есть сила и энергия сопротивляться, но посмотрим еще, как будет развиваться эта история. Среди них есть, например, еще наверняка моя мама. Я уже с ней давно не разговаривала, но она тоже бюджетная сотрудница, и она менее политически активна, чем я. Поэтому я не склонна здесь людей обвинять, докапываться до там истинных причин их поступков. Мне важно здесь понять и дать возможность в том числе им каким-то образом в нашей общей борьбе поучаствовать, которая может предполагать разные формы. Зміцер, ну, па-першае, па нашай інфармацыі, многія, нават вельмі многія адмаўляюцца. Больш за тое, у мяне ёсць дакладная інфармацыя, што адмаўляюцца падпісваць і в органах дзяржаўнага кіравання на высокім узроўні. Вось і менавіта людзі ставяць на, что называется, на карту свой лёс і сваю далейшую працу у гэтых структурах. Па-першае, па-другое, я згодны з Вікай, я лічу, што трэба спакойна ставіцца да таго, што людзі падпісвацца, трэба ўсё ж такі разумець, у якім стане яны знаходзяцца. Вось і па-першае, па-другое, мы бачым, што наш рэвалюцыйны працэс Зараз знаходзіцца ў другой фазе. Была рэвалюцыя, зараз контррэвалюцыя. Но не могуць усе героямі быць, і, напэўна, мы не павінны патрабаваць, але гэта наши людзі. Вось гэты гвалт, які зараз учыняецца над людзьмі, а гэта гвалт насамрэч, таму што супраць волі, таму што ўжо жнівень перажылі, восень перажылі, ён немінуча будзе падвышаць пратэсныя настроі. І я прагназую, што гэта вернецца па вясне да ўлады бумерангам. Добра, едзем далей, перайдзем да другой тэмы, не менш шакуючай. Гэта ціск на культурных актывістаў, на тых людзей, якія займаліся, здаецца, ну, зусім не палітычнымі рэчамі. Хаця, гледзячы па вось гэтых дзеяннях уладаў, гэтым врыве АМОНа в корпус, гэтай пасадцы ўладальнікаў крамы «Мой модны кут», падаецца, што рэжым проста вырашыў знішчыць любыя альтэрнатыўныя сферы і падмяць пад сябе ўсё. Віка, ты якраз асвятляла увесь той чарназём, які адбываўся в корпусе, ты ведаеш тых людзей, якія трапілі пад гэты каток. Раскажы, калі ласка, як гэта выглядае цяпер і ці варта нам чакаць поўнага знішчэння гэтай культурнай прасторы? К счастью, никого из команды Makeout в этот день не было на территории корпуса. Я очень рада, что никому из нас не пришлось переживать еще больше стресс, но я не очень рада за Сашу Королевича, которого забрали, и на там час мы все очень сильно напряглись, потому что знакомы уже с историей там Александрова, например, или еще каких-то людей, и мы совершенно не знали, чего можно ожидать. А то, что пришли в корпус, и то, что пришли в другие поверх, это продолжающаяся ситуация, потому что до этого приходили в офис по правам людей с инвалидностью, после этого пришли в пространство Крылы Холопа в Бресте. Какие-то люди, какие-то организации НГОшные не рассказывают о том, что к ним приходили всякие финансовые проверки, потому что вот по их стратегическому видению так будет лучше сейчас об этом не рассказывать. Я думаю, что у них, у этих людей, как бы их назвать, не хочу, чтобы они были теми, кого нельзя называть, но все эти проверяльщики, все эти нетворческие люди имеют какой-то список, и они просто проходят вот по этому списку от одного к другим. Нам повезло, потому что не за нами напрямую пришли в этот раз, чего мы ожидали. Кажется, пришли для того, чтобы поискать людей из вольного хора, но это уже наши предположения и наши интерпретации. И поэтому сейчас, когда я вижу, когда белорусские НГО делают какие-то активности, не связанные напрямую с этой революцией или контрреволюцией, но продолжают заниматься своими насущными делами, делают, например, квиз по истории ЛГБТ-культуры или занимаются списком запрещенных для женщин профессий, я очень сильно радуюсь, потому что эти все проблемы никуда не уходят. И эти уязвимые целевые группы, с которыми организации работали до этого, сейчас как никогда нуждаются в нашей поддержке. Поэтому я восхищаюсь теми организациями и теми инициативами, которые, несмотря на все давление, которое происходит, продолжают свою работу. И я думаю, что это наша такая общая задача друг дружку в этом поддерживать. Але мне тут цікава вось што. Пра манапалізацыю ўладай усіх гэтых сфераў, таму што выглядае на тое, што рэальна рэжым вырашыў падмяць пад сябе ўсё, што магчыма, і не пакінуць, ну, практычна ніякага поля для манёвра і поля для дзейнасці НДА. Ну, так гэта выглядае звонку. Як думаеш, гэта сапраўды задача рэжыму і гэта сапраўды тое, да чаго яны імкнуцца, таму што яны бачаць ворагаў ва ўсіх гэтых незалежных арганізацыях, альбо гэта нейкія кропкавыя рэпрэсіі? Я думаю, что этот режим обладает логикой такого капризного очень ребенка, и поэтому то, что сейчас происходит, это такое доказательство злобное своей силы, возможно, даже бессистемное, когда мы обратимся ко всем, кто имеет зарегистрированный статус с какой-нибудь ДФРовской проверкой, когда мы покажем вам, что мы можем прийти в офис к любому, у кого есть офис. Я не уверена, что они добьются своих целей этим. Конечно, организации и инициативы находятся в стрессе, но этот стресс также Делает нашу злость еще большей, которую мы пустим в позитивное русло, не на саморазрушение и не на поиски виноватых среди наших организаций. Как же лучше поступать, когда к тебе пришли? Сразу делать публичным или подождать, когда мы поймем, что уже, ну, совсем плохая ситуация? Эту злость мы направим на то, чтобы еще больше защищать свои права и находить те самые креативные решения, на которые власть не способна. Я магу дадаць, Зміцер, што датычыць логікі паводзін улады, трэба разумець, што гэта выцякае з логікі самой такой палітычнай сістэмы аўтарытарнага рэжыму, які трансфармуецца відавочна ў таталітарны. Вось, і гэта яго пракляцце. Гэта яго і загубіць у рэшце рэшт, таму што ён не можа гэтага не рабіць. Справа не тым, што вось хтосьці там дзесьці захацеў, да мы яшчэ кагосьці прыдушым. Справа ў тым, што калі ён гэтага не будзе рабіць, гэта будзе, як яны сабе разумеюць, сігнал падавацца для грамадства, што яны ўжо не моглыя. Вось яны вымушаны да поўнага абсурду даводзіць сітуацыю. Я абсалютна згодзен з Вікай, што слабых яны, можа, запужаюць, але моцныя зробяцца яшчэ больш моцнымі. На Беларусі сёння і сярод творчых людзей, арганізацый, суполак велізарная колькасць моцных людзей. Вось, і гэтым самым яны насамрэч сябе і выносяць прысуд. Я маю на увазе рэжым. Таму гэта, дарэчы, працяг той тэмы першага пытання, якое мы абмяркоўвалі, што яны самі сабе капаюць магілу. Ну і зноў-такі сцяг ім у руки. Вось у свеце учорашніх выказванняў Лукашэнкі там просто вал тэмаў для разбору. У нас в августе решили осуществить блицкриг. Мгновенно свергнуть власть или хотя бы показать, что власть пала, и ввести сюда натовские войска. В России будут качать в долгую. Они прекрасно понимают, что России блицкриг осуществить невозможно. Вот эти все расследования беглого тоже, но принятого обратно в Россию немецкого протестуна, это только начало. Ці не выглядае гэта всё як жаданне просто зачысціць поле цалкам, каб увогуле не было нікаму што сказаць гэтаму рэжыму? Таму што для мяне гэта выглядае такім чынам і выглядае на тое, што тыя законы, якія ўлады збіраюцца прыняць, вось тыя змены, якія яны збіраюцца внесці ў заканадаўства, гэта будзе проста ўзмацненне адказнасці за любую недзяржаўную актыўнасць, калі яна вось хоць раптам падасца чымсьці падазроным. Сергей, на ваше меркаванне, падобна гэта на праўду? Можам мы апынуцца ў такой рэальнасці? Мне кажется, речь идет просто о тотальном запугивании. Власти в каком-то своем роде готовятся к весне, наверняка ожидая, что протест будет набирать новую силу. И делают, по крайней мере, стараются делать как могут все, чтобы люди максимально боялись, чтобы максимально боялись проявлять любую инициативу, чтобы боялись подать слово, боялись сделать хоть что-либо, что идет вразрез с их понятиями действительности. І пра сістэму. Ва Ўкраіне, у Адзесе, вёсцы Старыя Траяны Ізмаільскага раёну зруйнавалі апошняга Леніна ва Ўкраіне. Гэта быў апошні помнік, які стаяў на адкрытай прасторы на неакупаваных тэрыторыях Украіны. Цяпер яго няма. Вось, можна сказаць, дэкамунізацыя практычна падышла да свайго такога сімвалічнага завяршэння. Наколькі гэты досвед важны для Беларусі? Наколькі агулам ён для Беларусі прымяняльны і ці варта нам чымсьці такім займацца? Віка, як думаеш? Я думаю, что нам очень повезло, что у нас есть такие соседи, как украинцы и украинки, на опыт которых мы можем взглянуть. И взять потом что-нибудь для себя, то, что можно использовать в хорошем русле. Я поздравляю наших украинских соседей, очень рада, что этот процесс наконец-то завершился. Когда я была в последний раз в Украине, я разговаривала с моими подругами о том, что это вообще такое, потому что до этого я обитала исключительно в таких романтических фантазиях о том, что декоммунизация — это абсолютно только есть прекрасно, никаких проблем нету, все только замечательно. Однако потом подруги рассказали мне о некоторых других аспектах, и здесь я добавлю этих пару ложек дегтя, о том, например, что зачастую бюрократическая вот эта вся машина, она не успевает реагировать на изменения, которые происходят, и так людям, например, не доходит почта. Или, например, там какие-то таблички не успели сменить, и люди, когда покупают билет на поезд, не понимают, куда они вообще едут. Так что, я думаю, будет круто нам этот опыт взять из него все самое вкусненькое. И, да, те не совсем удачные штуки, которые были, тоже проанализировать. Дарэчы, аднаго Леніна в Беларусі я бы ўсё ж пакінуў. Ёсць у нас в Поставах вельмі сімвалічны помнік. Вось ён, апошні Ленін Савецкага Саюзу. Пасля пастаўскага больш помнікаў правадыру сусветнага пралетарыяту ў СССР не ставілі. Ды і не было калі. Іранічна, што усталяваны ён быў на наступны дзень пасля паразы жнівеньскага путчу ў 1991 годзе, якая толькі наблізіла развал Чырвонай імперыі. І вось калі гэты Ленін застанецца, то тут узнікае абсалютна лагічнае пытанне. А з усімі астатнімі помнікамі камунізму што рабіць? Вось куды іх звазіць, там музей нейкі открываць, Сергей, на ваше меркаванне? У нас в стране, по-моему, столько Ленинов осталось, что никакого музея не хватит на них. Но, честно, ставить не могу конкретно, что с ними делать, но то, что процессы проводить нужно, ну, естественно. Так. Рада, новость из Украины просто прекрасная, меня очень порадовала. Это украинцев поздравляю. Я думаю, что мы могли бы у якасці прыкладу взять себе наших паўночных суседзяў, это Літва. Вы ведаеце, что там еще звезлі ў раён Друскінінкая, Друскенікі. Вось, і яны там сябе так вольна пачуваюць, і ім там вельмі добра усім разам. А адна рэч звесці помнікі і зруйнаваць іх, так, а другая зусім пазбавіцца насамрэч вось гэтага камунізму, пачвары, у якой мы знаходзімся да гэтага часу. Трэба мець на увазе, што і значная частка нашых суседзяў украінцаў таксама знаходзіцца в гэтым стане, таму што ну, наш інтэлект значна больш інертны, чым тыя рашэнні, якія бюракратыя прымяняла, пра што Віка казала. Вось. І мы з гэтым жывем. Насамрэч і украінцы яшчэ доўга будуць жыць. Але тое, што зараз у нас адбываецца, як мне падаецца, выключна важна, таму што вось гэта наша рэвалюцыя, гэта таксама працэс дэкамунізацыі. Гэта трэба сабе уяўляць. Спадар Лукашенко, я добра ведаю его погляд, у мяне былі магчымасці з ім размаўляць і доўгімі часамі адзін на адзін. Ён стыхійны камуніст, самая дрэнная форма камуніста, стыхійны камуніст, не адукаваны, не сістэмны, ён кіруецца інстынктамі. І тое, што мы аказваем супраціў, тое, што мы робімся вольнымі, гэта якраз і азначае, што у нас ідзе і вельмі імкліва працэс дэкамунізацыі. Вось, а пасля таго, як гэты працэс у галовах пройдзе, то ўжо звесці тых Ленінаў і адсартаваць іх, каго на звалку, а каго там у музей, будзе значна больш прасцей. Я, знаете, еще о чем подумала, кроме того, чтобы отдать всех Лениных и всех Дзержинских в руки художниц и художников белорусских, которые уверенно сделают с ними что-то невероятное. Раз уж мы идем от там условного коммунизма, декоммунизируемся к такому глобальному экологизму, это ж, блин, сколько материала-то полезного, это ж сколько его можно на все исправить. Вот zero waste тут, мне кажется, идея совершенно необходима, чтобы на нужные вещи переплавить. Я хочу добавить, вот у нас вопрос еще был о том, чем это все заменять в глобальном смысле какое-то. Но на самом деле вот 2020 год в плане даже там названий, возможно, будущих улиц, каких-то локаций еще других, он просто дает нам, да, уже, и 2021, наверное, продолжает давать, уже очень много будущих, наверное, названий. Сапраўды, я думаю, плошчу Перамен цяпер будуць памятаць все. Шмат гісторый. Вось таксама в нашай навагодняй перадачы прагучала вельмі крутая ідэя, што плошча нацыянальнага сцяга імя Ніны Багінскай глядзелася б вельмі круто, я думаю. Міністра спорта Кавальчука, які адзначыўся зноў жа просто нейкім такім велізным узроўнем дзічы, якую ён натварыў пасля выбараў, тут раптоўна яго прарвала, і ён выдаў такую добрую цытату про то, что беларускі футбол скаціўся па сваім узроўні в болото і бардак. І шмат абмеркаванняў гэта выклікала, конечно ж, вельмі цікава. У сувязі з гэтым у мяне пытанне: а дзе спадар Кавальчук быў раней? І Геннадзь Тумілович, легенда беларускага футболу, без пытанняў, выдаў таксама на гэта цудоўны адказ. Неужели? А как ты, гранатометатель, догадался? Даю подсказку. Более 20 лет руководители футбола: Федоров – летчик, Невыглаз – разведчик, Ромас – банкир, Базанов – артиллерист. Вопросы есть? Вы, ребятки, собрались бы дружно и на спорта к западным границам, где гусеницы танков лязгают. Наколькі правы Геннадзь Тумілович, наколькі ад асобаў кіраўнікоў федэрацыі залежыць, як у нашай краіне будзе развівацца футбол, і ці сапраўды гэтыя людзі ні халеры не зрабілі, каб стала лепш? Логика есть, конечно, в словах Томиловича, там много. У нас не только футбол, у нас, насколько знаю, редко федерация обходится без того, чтобы ей руководили люди, так сказать, не просто со стороны, а те, которые, придя туда, изначально мало понимают даже, чем они будут заниматься, и слабо разбираются, если вообще разбирают, в своем будущем поле деятельности. Вот. Федерация футбола в этом плане, ну, отличный показатель. Если вот речь идет о коллегии Минспорта и Федерации, на которой, собственно, вся эта дичь происходила 27 января, если послушать министра, то как бы он очень напоминает по стилю, по обращению, по ведению мероприятия одного очень известного нам человека. То есть он может обратиться к руководителю БАТЭ, к председателю, на «ты», прямо там же. И он спрашивал, где был Ковальчук. Он занимался более важными делами. Он занимался тем, чтобы спортсмены подписывали провластное письмо. Тем, чтобы спортсмены нигде не высказывали своего мнения. Тем, чтобы задушить любую активность в этой сфере. Тем, чтобы разобраться, что это там в пресс-воле пишут у нас, что они себе позволяют. Вот. А сейчас, когда прошло какое-то время, нужно поговорить вдруг о чем-то созидающем. И звучат опять те же самые мантры, которые мы слышим 20 лет, которые повторяются, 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 и ничего, собственно, с них не происходит, потому что нам развивать детский футбол. Развивать детский футбол — это вообще звучит три раза в год, каждый год, и после этого снова ничего не происходит. Я адзначу, што Сяргей абсалютна мае рацыю, і трэба казаць не толькі пра футбол, не толькі пра спорт, а наогул пра тое, што камандна-адміністрацыйная сістэма кіравання краінай усімі яе сферамі свой рэсурс абсалютна вычарпала. Яна ўжо. Не мела яго дастаткова і падчас таго, як усталявалася у 94 годзе гэта насамрэч сістэма савецкіх часоў, а тым больш зараз. І, канешне, з логікі таго, што прызначаюць там нейкіх высокапастаўленых чыноўнікаў з пагонамі, без пагонаў, грамадзянскіх, военных, ад іх мала што залежыць. Ну, что такое футбол і что такое спорт наогул, асабліва футбол? Гэта, мы ведаем, у свеце бізнес, які патрабуе велізарных грошай. То бок ім павінны займацца бізнесоўцы, павінны укладваць сюды сродкі, і толькі тады мы можам чакаць развіцця футбола, з'яўлення выбітных гульцоў і выбітных камандаў. Толькі так, а не інакш. Ось стаў чэмпіёнам у нас «Шахцёр» Салігорск. Мы ведаем, что там больш за ўсё футбалістам плацяць. Мы ведаем, что там умовы лепшыя, чым ва ўсіх, чым у большасці астатніх камандаў, але во што гэта ператвараецца? Там яшчэ ёсць і хакейная каманда. Адбіраюць грошы ў прадпрыемства «Беларуськалія». Канешне, яно багатае, але яно працуе, гэты ресурс прыродны ўсёй краіны. І замест таго, каб укладваць у развіццё непасрэдна «Беларуськалія», зараз там выключна дрэнны стан з аховай працы, з бяспекай працы. Туды патрэбны мільярдныя ўліванні, якіх няма. Я думаю о том, что министры играются в министров, а футболисты играют в футбол. И эти два мира, кажется, не очень между собой пересекаются. Але вось агулам гэтая фраза пра бардак і балота, яна ж все-таки трапная. Позиция федерации, ну, как бы, да и вообще спортивной отрасли вызывает какой-то когнитивный диссонанс. Потому что, с одной стороны, у нас в футболе бардак и болото, с другой, тут же говорят там через 10 минут, что вот тренерский штаб национальной сборной там создал благоприятную атмосферу и работает хорошо. Хотя там результаты в прошлом году, ну, были ужасные, что в национальной, что в молодежной, что там на других уровнях. Ну, результатов не было. При этом у нас бардак и болото, но штаб работает хорошо. Ну, то есть логики там проследить логику очень сложно, как и в многочисленных решениях, уже принятых в декабре, в январе, уже с расчетом на следующий сезон, когда клубам запрещается проводить зарубежные сборы за границей, якобы кому-то по причине коронавируса, параллельно из-за того, что у вас в Беларуси созданы все условия. Ну, очевидно, это делается наверняка из-за экономии тотальной, которую развернули уже в конце года, там, когда исключили футбол из приоритетных видов спорта, там, это значит, что намного меньше денег туда пойдет. И вот запрещают выезжать за границу, «Шахтер» летит в Эмираты в тот же день. «Рух», который принадлежит Зайцеву, ну, который не юридически, наверное, не официально, но фактически принадлежит тоже бизнесмену, связанному за границей, летит в Турцию. Остальным все запрещается. Даже БАТЭ, руководителю которого Ковальчук говорил, что, ну, ты там не обижайся, они приедут, мы со всеми разберемся, то есть все будет хорошо. БАТЭ пытается выехать уже второй раз, им запрещают. Про остальных всех говорить уже смысла нету, потому что там деньги не такие, чтобы позволить себе там Турцию, Эмираты. Ну вот тут просто показатель такого решения, которое нарушается как бы теми, кому можно это нарушать, в тот же день практически. Сейчас власти нужно максимально экономить на всем, чем можно. Если брать спорт, то, естественно, это два самых больших кита, так сказать, футбол и хоккей. На хоккей экономить никто не будет, а остается экономить на футболе. Вось на гэтай ноце, паважанае спадарства, мы скончым нашу сённяшнюю праграму ды развітаемся з нашымі цудоўнымі гасцямі. І вось ведаеце, Хоць у нашай краіне шмат у якіх сферах, а не толькі ў футболе, балота ды бардак, радуе адна рэч, што ёсць у нас шмат людзей, якія выдатна разумеюць гэтую сітуацыю і добра ведаюць, як і ў якім кірунку з яе выходзіць. Так што паваліліся леніны, паваліцца і сатанінскі лукашызм. Гэта была праграма «Без акрэдытацыі». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Добрага вам вечару, добрых выходных.